Lectio epistolae primae beati Pauli apostoli ad Corinthios. Novo signorare fratres, quaniam patres nostri, omnes sub nube fuerunt, et omnes mare transierunt, et omnes in Moise baptizatis sunt in nube et in marin, et omnes eandem mescam spiritalem manduca verunt, et omnes eundem potum spiritalem biberunt. Bibebant autem de spiritali consequente eos Petram. Petra autem erat Christus. Sed non in pluribus eorum complacuit simi Deus, nam prostrati sunt in desertum. Ec autem figure fuerunt nostrim, ut non simus concupiscentes malorum, sicut et illi concupierunt. Neque murmuraverinti, sicut quidam eorum murmuraverunt, et perierunt ab exterminatorem. Ec autem in figura contingebant illis, scripta sunt autem ad correptionem nostram, in quos fine seculorum devenerunt. Itaque quis in existimat stare, videat necadant, verbum Domini, Deo gratias.